wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وإلى أئمة المجتهدين من الأولياء والعلماء والصحابة وسلم. وإلى جميع مشايخنا وإلى جميع. إن الله يقدس المؤمنين ويعلي الدرجات ويعيد علينا من بعد الصلاة من والمولود في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بالله وبعلومه وأمدنا بأسراره وبكم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. المثال السادس. Dhinèng ka'dinto, atau apa? المثال السادس, dhinèng conto sè nomer ennem, هل تجوز زيارة القبور؟ Apa-napa kèngèng, èngghi ka'dinto pertanyaan otabâ soal, otabâ lafat, هل تجوز, apa-napa kèngèng زيارة القبور, apa-napa ziarah kubur? زيارة القبور تجيزها مذاهب المسلمين, زيارة القبور dhinèng ziarah kubur. تجيز ka'dinto ngèngèngaghi dâ' ka ziarah kubur مذاهب المسلمين, pasèra bânnya'-bânnya' madhab orèng Islam. كلها sadhâjâna madhahib. وتشرح للزائر آدابها, وتشرح bân ajhellasaghi pasèra ponapa مذاهب المسلمين للزائر kadhi orèng sè aziarah. Ajhellasaghi آدابها dâ' ka bânnya'-bânnya' tatakramana ziyaratul kubur. Jadi pada prinsipnya ollè ziyaratul kubur. زيادة dhinèng ka'dinto-ka'dinto tambâ'ân. بل هي مندوبة للاتعاظ وتذكر الآخرة، بل هي dhinèng ka'dinto ziyaratul kubur, ziarah kubur. مندوبة ka'dinto èsunna'aghi. للاتعاظ kaangghuy mondhut paèmodhân, وتذكر الآخرة bân ngènga'è akhèrat. للاتعاظ kaangghuy mondhut paèmodhân dâri mau'izah. وتذكر الآخرة bân ngènga'è akhèrat. فتكون maka bâdâ ponapa زيارة القبور برؤية القبور kalabân ngolatè bânnya'-bânnya' kobhurân. من غير معرفة صاحبها، من غير معرفة صاحبها, tanpa ngaonèngè ahli kubur otabâ orèng sè ngaghungè kobhurân. أو لنحو دعاء, atau otabâ karna, otabâ kaangghuy ompamana du'a. أو لنحو دعاء, otabâ kaangghuy ompamana du'a. Dhâddhi ziyaratul kubur nèka sunnah hukumnya. Disunnahkan hukumnya untuk mendapatkan peringatan dan mengingat akhirat. Ziyaratul kubur tidak harus tahu kepada ahli kuburnya yang dikuburi, yang dikuburkan. Ta' osa tao ka sèra sè andi' makam ghânèka, sè andi' kobhurân ghânèka, ta' osa. Kan la onèng ka kobhurna, ngolatè kobhur, maso' koca' ziyaratul kubur. Atau mendoakan. Ghâna maèn bhâi abersè'èn, koca' nyekkar. Koca' nyekkar nèka kan ghuna maèn. Mon dalam tradisi Jawa itu maèn. Nyabâ' ghembhâng. Ya, kalau misalkan bisa berdoa, ya mendoakan. Karena dalam Islam itu, karena di Jawa itu kemudian ada Islamnya, buru maso' Islam di agama masyarakat Jawa, akhirnya tradisi nyekkar ka'dissa' dilestarikan pan èmaso'èn atau dimasukkan nilai-nilai keislaman kalabân aropa du'a, terros ngajhi, menabur bunga. فتسن لكل مسلم، فتسن maka èsunna'aghi لكل مسلم ka'dinto sabbhân-sabbhân orèng Islam. فتسن maka èsunna'aghi ponapa? زيارة القبور لكل مسلم ka'dinto sabbhân-sabbhân orèng Islam. أو للتبرك otabâ kaangghuy nyoprè barokah. Ollè. Misal ka kuburna orèng-orèng sè wali, kuburna orèng-orèng sè ngaghungè kamoljâ'ân sè tèngghi è ajunèpon Allah. Fatusannu, maka èsunna'aghi ponapa ziyaratul qubur li ahlil khairi, kandi ahlina kabhâghusân. Fatusannu, maka èsunna'aghi ponapa ziarah kubur li ahlil khairi, kandi otabâ dâ' ka ahli kabhâghusân. Li'anna lahum fi barazihim tasarrufatin. Li'anna lahum, karna songghuna lahum ka'dinto èkandi mereka ahlul khair. Fi barazihim, è bânnya'-bânnya' barzana mereka, alam barzana mereka, ahlul khair. Tasarrufatin, ponapa bânnya'-bânnya' tebbusan, wa barakatin, tebbusan dhusa. Wa barakatin, bân bânnya'-bânnya' kaberkatan. La yuhsa, sè ta' bisa ètong-bitong, madaduha, ponapa. La yuhsa, sè ta' bisa èbitong, madaduha, ponapa bânnya'an. Al-madzkur, sè kasebbhut dâri tasarrufat wa barakat. Sè èsunna'aghi dâ' ka orèng sè ahli kabhâghusân, ghi ulama, astana ulama, astana para kèyaè-kèyaè, astana kuburna para tokoh-tokoh. Lebih-lebih tokoh agama, ghi di antaranya para wali. Kenapa? Karena mereka punya barokah-barokah. Bisa doa, oh, cè' bisana. Jadi dalam Al-Quran menurut ulama tafsir ketika nafsirin, "Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Yurzaqun nèka berarti dhâbuna Allah, "Ajhâ' nyangka ongghu bâ'na kakabbhi dâ' ka orèng-orèng sè matè è jhâlân Allah." Nèka matè, tapè jadi jhâ' sangka matè. "Bal ahya'un inda rabbihim," tapi di sisi Allah itu mereka hidup, yurzaqun. Dikasih rizki, maksudnya dikasih rizki menurut ulama tafsir itu, ya mereka bisa memberikan syafaat, pertolongan kepada lainnya, la li nafsihi. Yatasyaffa'u li ghairihi la li nafsihi. Minal ahya. Bisa aparèng pertolongan dâ' ka orèng sè odi', bhunten kepada abâ' dhibi'. Mon ka abâ' dhibi' ta' bisa. Jadi, nemma aku bagus nga' wali songo. Salamet neng akhirat, neng è kuburan misalnya. Tapè ta' bisa nolong abâ' dhibi'na pon. Karena dhâbuna Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Ketika ana' Adam pon dâ' omor, dâpa' ka omor, maka sadhâjâ amal kalakowanna sè jhubâ' bân sè bhâghus, sè amanfaat dâ' ka abâ' dhibi' pon sè modarat nèka pegghâ' pon ta' bisa. Kan ngallè ka kuburan, tekala bhâghus, pagghun ta' bisa nambâi kabhâghusân. Nah, maksudnya parèngè rizki nèka berarti bisa beri pertolongan dâ' ka orèng-orèng laèn sè odi'. Akadhi du'a. Du'a itu maksudnya, di antaranya contohnya adalah du'a. Itu bisa du'aaghi. Dan banyak cerita-cerita yang menceritakan, yang mendukung tentang tafsir itu. Makanya, mon bisa ziaratul kubur itu, ya, dianjurkan kepada ahlul khair. Yang disarankan kepada ahlul khair karena mereka, karena barzah makam mereka mengandung keberkahan-keberkahan yang banyak. Au li adai haqqin, au li adai haqqin, otabâ kaangghuy alaksana'aghi hak, kasodiqin akadhi kanca, walidin bân rèng seppo. Jadi, mon ka wali-wali otabâ ulama-ulama sè alim, sè karismatik, berarti kaangghuy nyomprè barokah. Mon ka tarètanna, otabâ ka tan-tarètan, ka po-sapopo, entar ka koburna, berarti kaangghuy, ya, mennuin hak sebagai seorang sepupu, kerabat. Otabâ ka rèng towa. Kasodiqin akadhi kanca, walidin bân rèng seppo. Faqad rawa, maka ongghu ampon ariwayataghi Al-Hakim, bahwasanya Imam Al-Hakim, an Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, moga-moga ridha Allah, besar Allah anhu, dâ' ka Abu Hurairah. Man zara qabra walidayhi, man zara qabra walidayhi aw ahadihima fi kulli jum'atin, man dhinèng sapa orèng zara ari aziarah sapa man qabra walidayhi, dâ' ka koburna duwâ orèng seppona man, aw ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna walidayhi. Man dhinèng sapa orèng zara ari aziarah pasèra man walidayhi, dâ' ka Qabra walidayhi, dâ' ka kobhurna duwâ' orèng seppona orèng. Aw ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna orèng. Man? Aw ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna walidayhi fi kulli jum'atin, è sabbhân-sabbhân Jum'at. Dhâbuna Nabi, sapa-sapa orèng sè aziarah dâ' ka kobhurna duwâ' orèng seppona, sabbhân-sabbhân arè Jum'at. Ghafarallahu lahu wa kana barran biwalidayhi, ghafara, maka pastè nyapora Allah, pasèra Allah, lahu, è ka'dimman. Dhâddhi orèng sè aziarah dâ' ka kobhurna rèng seppona bân arè Jum'at, Allah bhâkal nyapora dhusana sè aziarah. Nah, potona bhâkal èsapora dhusana kènè. Lebbi-lebbi ahli kobhur sè èdu'aaghi. Sè aziarah ghuru bhâkal èsapora. Sè èdu'aaghi ahli kobhur è dâlem ghi' tergantung parnyo'onna, mon ompamana bânnya' ghi' jân bânnya' ghânjhârân. Sakonè' ghi' sakonè'. Wa kana barran biwalidayhi, wa kana bân bâdâ sapa man barran arèya orèng sè ngabhâktè biwalidayhi dâ' kaduwâ orèng seppona. Ghântar ka kobhurna. Misalnya tèngghâl molèn ghi' kana' bi' rèng seppona, ta' sempat ngabhâktè dâ' ka rèng seppona. Nah, maka bân arè Jum'at mon entar ka kobhurna nèka, nèka kutiba barran biwalidayhi, ècatet orèng sè ngabhâktè dâ' kaduwâ orèng seppona. Dhâddhi rèng seppo mon ta' jeppo ghi' odi' ka kobhurna. Entarèn ka kobhurna. Mon ta' sempat ngabhâktè bâktona ghi' odi', ngabhâktèya ka rèng seppo è bâktona pa'-tepa'an pon bâdâ neng è kobhurân. Dhâbuna Nabi, "Kana barran biwalidayhi." Dhâddhi mon omma biyasa entar arè Jum'at, entar bân Minggu ca'-oca'an ka kobhurna, napa polè bân arè. Aziarah entar bân Minggu ka kobhurna, padu'aaghi, ngajhiyaghi, maka orèng jârèya bhâkal èsapora dhusana bi' Allah bân ahli kobhur. Bân orèng jârèya bhâkal èsapora bi' Allah dhusana. Ghi' ziarah ghânèka berarti. Mon sè ahli kobhur, ya pastè. Bân ècatet orèng sè ngabhâktè dâ' kaduwâ orèng seppona. Wa fi riwayatin, bân ka'dinto è dâlem sèttong riwayat, dhinèng dhâbu, "Man zara qabra walidayhi." Man zara, dhinèng sapa orèng zara, ka'dinto aziarah sapa man, qabra walidayhi, dâ' ka kobhurna duwâ orèng seppona man. Aw ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna walidayhi. Faqara'a, maka maca pasèra man, indahu, è seddhina kobhurna man, indahu, è seddhina qabra walidayhi, Yasin, dâ' ka surat Yasin. Wal Qur'anil Hakim, dâ' ka Yasin, dâ' ka surat Yasin, wal Qur'anil Hakim. Ghufira, maka pastè sapora lahu è ka'dinto man. Bi adadi ayatin. Nah, bi ayati. Bi adadi dzalika ayatan aw harfan, bi adadi dzalika kalabân bitongna ka'dissa' bâcaan. Ayatan, ayat, aw harfan, otabâ huruf. Dhusana dhibi'. Nèka sè èbâca dhusana orèng sè ziarah, sè aziarah, bânnè sè èziarahin. Mon orèng ahli kobhur, pastè. Dhâddhi berarti mon orèng aziarah ka kobhur kan berarti manfaat dâ' ka ahli kobhur. Tapè nèka kan dhâbuna manfaat dâ' ka abâ' dhibi', sapa-sapa orèng sè entaran ka kobhurna rèng seppona. Rèng seppo duwâ'ân otabâ sala sèttong kaduwâna pas maca Yasin, maka dhusana orèng ghânèka bhâkal èsapora sareng Allah sabânnya' ayat otabâ huruf sè èbâca. Bân è dâlem laèn, è dâlem dhâbu laèn, bâdâ Habib Ahmad bin Umar bin Sumit nèka adhâbu, "Man i'tana bi amwatihi bidzikri wa ihda'is shadaqah wal qira'ah, yufidullahu lahu ba'da mautihi man i'tana bihi." Sapa-sapa orèng sè peduli dengan bângaseppona sè dâ' omor, sapa-sapa orèng sè arabât, sè peduli, sè enga' dâ' ka rèng bângaseppona sè dâ' omor, kalabân cara bidzikri wa ihda'is shadaqah wal qira'ah, kalabân adzikir, bân aparèngaghi ghânjhârân sadhâka, maca-maca Qur'an, misalnya, otabâ ngajhiyaghi Qur'an, otabâ ngojhâng orèng kaangghuy ngajhi Qur'an, yufidullahu lahu man i'tana ba'da mautihi, man i'tana bihi ba'da mautihi. Maka Allah bhâkal aghântè orèng ghânèka, èngghi kalabân katoronan-katoronan sè bhâkal peduli dâ' ka abâ' dhibi'in ghu-lagghu samarèna matè. Ini berarti kan, dhâbuna Habib Umar bin Smith. "Man i'tana bi amwatihi bidzikri wa ihda'is shadaqati wal qira'ah, yufidullahu lahu man ya'tani bihi ba'da mautihi." Maka Allah bakal aghâbây ghântè orèng ghânèka katoronan-katoronan sè jhughân peduli dâ' ka abâ' dhibi'. Dhâddhi, mon terro abâ' nèka, mon terro na' potona abâ' nèka bhâghus, peduli dâ' ka abâ' dhibi', ngabhâktè dâ' ka abâ' dhibi', saè neng è alam dhunnya ghi' odi' otabâ sampè' matè. Tèka la matè abâ' ghi' la kontaran ka kobhur, neng ghi' ngabhâktè ghulâ ka sampèyan bân ka rèng seppo. Mon ghulâ bân sampèyan pon ngabhâktè ka rèng seppona, maka na' potona ta' osa soro pagghun ngabhâktè dâ' ka abâ'. Cara ngabhâktè ka rèng seppo, mon ta' jhâpo', ghi' entar ka kobhurna ghânèka. Pabiyasa entar ka kobhurna. Nah, bânnya' dhâbu nèka, pon. Sala ghi' sapora dusana, polantaran ka kobhurân. Nah, terros marè ghânèka ollè ghânjhârân. Ahli kobhur ghi' sapora kèya ècatet orèng sè ngabhâktè dâ' ka rèng seppona sè pon dâ' omor. Wa fi riwayatin, bân ka'dinto è dâlem sèttong riwayat sè laèn, dhinèng dhâbu, "Man zara qabra walidayhi aw ahadihima kana ka hajjatin." Man, dhinèng sapa orèng, zara, arèya ziarah sapa man, qabra walidayhi, dâ' ka kobhurna duwâ orèng seppona man, aw ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna, kana, ahadihima, otabâ sala sèttongnga kaduwâna walidayhi, kana, maka bâdâ pasèra man, ka hajjatin, ka'dinto akadhiyâ ghânjhârân hajji, otabâ akadhi hajji bisa. Qala Syekh, adhâbu pasèra Syekh, rahimahullahu rahimah, moghâ-moghâ bellas bâdâ ka Syekh Allah, pasèra Allah. Syekh, ya. Wa hiya, bân dhinèng ka'dissa ziyaratul quburi sunnatu Rasulillahi, ka'dinto sunnana Rasul. Sunnatu Rasulillah, èngghi ka'dinto sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqad zara, maka engko' ampon aziarah pasèra Rasul alaihi salamu binafsihi, kalabân abâ' dhibi'in beliau, al-qubur, dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhurân. Dhâddhi dhâbuna, iyâ, Syekh Ali Maksum nèka berarti ghuruna Syekh Ali Maksum. Tapi Syekh Ali Maksum dhibi'. Nèka bahwa tradisi ziarah kubur nèka termasuk sunnahna Nabi. Dan beliau biasa ziarah kubur nèka. Rasulullah nèka biasa ziarah kubur. Napa? Èngghi kemana? Biasana ka Baqi, ka kuburan Baqi. Nèka èjellassaghi neng hadis, napa? Bukhari, hadis Muslim. Kana Rasulullah kullama kana lailataha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakhruju min akhiril laili ilal baqi fayaqulu, "Assalamu alaikum," dhâggi' bâdâ. Dhâddhi Rasulullah nèka sabbhân malem nèka kalowar dâri dâlemma di akhir malem nojjhu dâ' ka makam permakaman Baqi. Pas madhâbu, "Assalamualaikum dara qaumin mu'minin." Biasa du'ana orèng maso' ka kuburan. Itu. Mangkana dhâddhi tradisina Nabi. Walaupun misalnya bâdâ hadis sebelum sè alarang, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri, ala fazuruha," dhâbuna Nabi. Kan nèka sèttong dhâbu nèka, "Engko' alarang bâ'na kakabbhi kaangghuy ziarah kubur. Ala fazuruha, enga'-enga' bâ'na maka ziarah kubur bâ'na kakabbhi." Anapa di ayat, di potongan hadis pertama Nabi maalarang? Karena waktu ghânèka tradisina orèng-orèng kafir jahiliyah mon entar ka kuburna orèng seppona. Ono terutama nè' binè', nèka mah ta' tarèma. Ta' endâ', ta' ridha sè matè ghuru matè dâ' nèka. Bâ' lakèna, bâ' orèng towana, pas ta' ridha. Mon bisa buk-buk sampè' kuburan ghuru buk-buk, ngèn soro odi' polè, odi' polè, odi' polè. Nah, ta' narèma ka takdir Allah. Mangkana èlarang bi' Allah. Bi' Rasulullah èlarang. Nah, di akhir yang lain, di sisi yang lain, di kesempatan yang lain, bâdâ sahabat lakè' ziarah dâ' ka kuburan, nèka pas ngolar neng kuburan karena enga' ka matè. È bâktona ziarah kubur nèka pas enga' molar neng kuburan, enga' ka patè, bân enga' ka parkara-parkara akhèrat. Akhèrra dâri ka'dinto pas Rasul madhâbu, "Ala fazuruha," mon dâ' dhiyâ, ya, anu bân, aziarah bhâi dâ' ka kuburan. Nah, sehingga hadis, potongan ayat hadis sè kedua nèka èkoca' memansuh hadis sè bisa memansuh, mengosot keputusan hukum larangan ziarah kubur dari hadis sebelumnya. Jadi, hadis larangan itu dihapus dengan perintah, "Ala fazuruha." Pon. Wa 'allama ashabahu kaifa yazurunal qubur, wa 'allama bân ngajhârin bân molang pasèra Rasul ashabahu dâ' ka bânnya'-bânnya' sahabat Rasul. Kaifa yazurunal qubur, kaifa hal kadhi ponapa yazuruna mereka bisa ziarah al qubur dâ' ka bânnya'-bânnya' kubur fi'lan è dâlem. Fi'lan kalakowanna, ara-ara kalakowanna fi hayatihi. Fi hayatihi, dâlem kaodi'anna Rasul ad-dunyawiyati sè abhângsa kadhunnya'an. Jadi, Rasulullah itu di samping ziarah, ghi' ngajhârin sahabatnya kaangghuy ziarah kubur. Amma ziyaratuhu, anapun dhinèng ziarahna Nabi, ziarahna Rasul sallallahu alaihi wasallam lil kuburi, dâ' ka bânnya'-bânnya' kuburan. Fayadullu, maka nuduwaghi alaihi atas ziyaratuhu ma rawahu Malik. Ma ponapa bhârâng rawa sè ariwayataghi otabâ hadis rawa sè ariwayataghi hu dâ' ka ma Malikun, pasèra Malik bin Anas. An Aisyah, dâri Siti Aisyah radhiyallahu anha. Moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah anha dâ' ka Aisyah. Annahu, saongghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhbara, ka'dinto aparèng kabhâr otabâ nyarèta'aghi pasèra Nabi. Ha, dâ' ka Aisyah. Anna Jibril ja'ahu, dâ' ka saongghuna malaikat Jibril ja'a ka'dinto dâteng pasèra malaikat Jibril hu dâ' ka Nabi, dâ' ka Rasul. Faqala lahu, "Inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi." Faqala, maka adhâbu pasèra Jibril lahu dâ' ka Rasul. Napa dhâbuna Jibril? "Inna rabbaka, saongghuna Pangèranna bâ'na Muhammad. Pangèranna sampèyan Muhammad, ya'muru, ka'dinto makon pasèra rabbaka kadâ' ka sampèyan Muhammad. An ta'tiya ahlal baqi, dâ' kodhu dâteng sampèyan ahlal baqi, dâ' ka ahlina kobhurân Baqi." Ahlal baqi, dâ' ka ahlina kobhurân Baqi. Ya, Baqi. Jadi begitu. Dalil bahwa Rasulullah nèka biyasa ziarah, èngghi ka'dinto hadis sè ècarèta'aghi, sè èriwayataghi Malik dâri Siti Aisyah, bahwa Rasulullah pernah acarèta dâ' ka Siti Aisyah dhibi' rajina, jhâ' èdâtengngè, èrabuin malaikat Jibril. Malaikat Jibril nèka pas madhâbu ka Nabi Muhammad, "Inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi." Pangèran sampèyan makon sampèyan kaangghuy dâteng ka penduduk kobhurânna Baqi. Fatastaghfiru lahum. Fatastaghfiru, maka nyo'onnaghi sapora sampèyan, maka sabâb nyo'onnaghi sapora sampèyan lahum kaangghuy mereka ahlul baqi. Saya ya, kalau nggak keliru apa, umminya Nabi sabâ' neng Baqi. Napa neng Habwa ya. Fatastaghfiru lahum. Fatastaghfiru, maka sabâb nyo'on sapora sampèyan, nyo'onnaghi sapora sampèyan lahum kaangghuy ahlul baqi. Nah, itu. Artèna, kunjungan Nabi sè èpakon bi' malaikat Jibril nèka sopajâ bisa memberikan bantuan jhâ' sakèng, aberri' dorongan, bisa nyo'onnaghi istighfar, nyo'onnaghi sapora dâ' ka Allah kaangghuy orèng-orèng, ahli kubur, ahli kubur sè bâdâ neng Baqi. Wa annahu, bân saongghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'a ka'dinto dâteng pasèra Nabi, al-Baqi, adâ' ka Baqi. Faqala, maka adhâbu, faqala, maka maos pasèra Nabi. Wa athala, bân maabit pasèra Nabi al-qiyama, dâ' ka jhâng-manjheng. Wa athala, bân maabit pasèra Nabi al-qiyama, dâ' ka jhâng-manjheng. Mangkana sè bânnya' biyasana bâgiyân rèng-orèng jurajân ziarah kan jhâng-manjheng. Ta' ju-toju, kan manjheng sampèyan. Nah, Habib Lutfi, sè entar ka makam wali sèra kan, bâdâ neng video, manjheng. Summa rafa'a yadaihi, maka karè-karè ngangka' pasèra Nabi, yadaihi, dâ' kaduwâ astana Nabi. Salasa marratin, dâ' ka tello' bânnya'-bânnya' kalè. Nah, dhâddhi Nabi nèka dâpa' ka Baqi nèka ghi' manjheng bâbâ kabit. Sambi ca'-bâca'an, pas adu'a tello kalè. Adu'a berarti ya. Wa annaha, bân saongghuna Aisyah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah pasèra Allah anha, dâ' ka Aisyah, qalat, ka'dinto adhâbu pasèra Aisyah. Nah, qalat, ka'dinto mator pasèra Aisyah lahu, dâ' ka Nabi. Kaifa aqulu lahum, kaifa? Kadhi ponapa aqulu, bhâkal maca bhâdhân kaulâ, lahum, bhâkal maca dhân kaulâ otabâ abdhina, lahum, kaangghuy mereka ahlul kubur. Napa sè èbâca ka'dinto Nabi, dhâbuna Siti Aisyah? Rasulullah ka'dinto biyasa aziarah bân ngajhârin sahabat, molang sahabat, kaifa yazurunal qubura fi'lan. Jadi akhir Siti Aisyah tanya juga, "Napa sè èbâca mon entar ka kobhurân dân kaulâ?" Faqala, maka adhâbu bhâsana Nabi, "Quli assalamu alaikum ahlad diyar." Quli, maca sampèyan. Nè'-binè', "Assalamualaikum," la kalafal, "Assalamualaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin. Wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustahirin wa inna insyaallah bikum lahiqun." Nèka. Kaulâ bân sampèyan kan ngala' sè pandâ', "Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin mu'minat, muslimin muslimat, wa ana insyaallah bikum lahiqun." Kan ghânèka, kon. Assalamualaikum, tènèng kedamaian, tènèng keselamatan, alaikum. Ka'dinto moga-moga tetep atas sampèyan kakabbhi ahlad diyar, oh, penduduk kobhurân. Ahlad diyar, oh, penduduk kobhurân, minal mu'minin, dâri bânnya'-bânnya' orèng mukmin, lakè'. Wal muslimin, bân bânnya'-bânnya' orèng Islam. Wa yarhamu, bân moga-moga bellas Allah, bhâsana Allah, al-mustaqdimina. Al-mustaqdimina, dâ' ka orèng-orèng sè ghâllu, minkum, satengnga dâri sampèyan kakabbhi. Orang-orang terdahulu. Al-mustaqdimina, dâ' ka orèng-orèng sè ghâllu, minkum, satengnga dâri bân kakabbhi. Wal mustakhirina, bân orèng-orèng sè buruwân, otabâ yang akhir, orang-orang yang akhir, yang belakangan. Wal mustakhirina, bân orèng-orèng sè buruwân belakangan. Wa inna insyaallah bikum lahiqun, wa inna, bân saongghuna bhâdhân kaulâ, insyaallah lamon kasokan. Wa inna, bân saongghuna bhâdhân kaulâ, insya lamun kasokan Allah, bhâsana Allah, bikum, kalabân sampèyan kakabbhi, lahiquna, ka'dinto bhâkal nyosol. Lahiquna, ka'dinto bhâkal nyosol. Gitu. Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin mu'minat wal muslimin muslimat, pelengkap, wa yarhamullahu al mustaqdimina minkum wal mustakhirin. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Bal ruwiyah, nèka abâlâ, kon. Kedamaian, keselamatan ka bâ'ân, bân moga-moga Allah èparèng rahmat dâ' ka bâ'ân sè bâlâmbâ', sè ghâlluwân matè bân sè modiyân, bân engko' insyaallah mon-lamon èkasokan bi' Allah sèttong bâkto bhâkal nyosol. Begitu, pon abâlâ. Jhâ' sakènga èndheng ghuru, "Kè', ghâmpang, Kè', ko' kejjhâ' ghi' bhâkal nyosol ghi' ka bâ'ân." Tenang, tenang ghâllu, antos ghâllu. Lah kan, lagi mungkin, anu, ngèng-dungèngna, wè. Bal ruwiya, bal bali ruwiya, riwayataghi. An Sayyidatina Aisyah, dâri Sayyidatina Aisyah radhiyallahu, moga-moga ridha Allah, bhâsana Allah, anha, dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Ponapa? Anna napa? Bal bali ruwiya, riwayataghi ponapa hadis an Sayyidatina Aisyah, dâri Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Anna ziyaratal Baqi, saongghuna ziyaratul Baqi, ziarah makam Baqi, kanat ka'dinto bâdâ ponapa ziyaratul Baqi adatan ka'dinto tradisi, kebiasaan. Nabi, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka berarti kan Nabi biyasa ka ziarah kubur, pas èlang-lang. Pas èmusyrikaghi jhâ' orèng ta' mènta ka kuburan, can sapa itu? Berarti banyak fakta-fakta, dalil sè disembunyikan oleh mereka-mereka yang tidak boleh, yang membid'ahkan ziarah kubur, memusyrikkan ziarah kubur, begitu. Wa hadza lafdhuha, bân dhinèng ka'dinto. Anna ziyaratal Baqi kanat 'adatan lin Nabi, lafdhuha ka'dinto lafadha riwayat. Lafdhuha èngghi ka'dinto lafadha riwayat. Riwayatu Aisyah. Kana Rasulullah, bâdâ Rasulullah, bhâsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullama kanat, ka'dinto sabbhân-sabbhân kanat bâdâ. Lailatuha, ponapa malemma Rasul, lailatuha, ponapa malemma. Min Rasulillahi, dâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju, yakhruju, kalowar pasèra Rasul, akhiral laili, è akhir malem, ilal Baqi, dâ' ka Baqi. Ya, lailatuha nèka berarti malem-malem bâkto, begitu aja, ya. Fayaqulu, maka maos pasèra Rasul, "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna wa dan mu'ajjalun." Nèka laèn dhi Nabi. Samponna dâpa' ka makam Baqi, Nabi entara aziarah, maka Nabi maos, "Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Assalamualaikum, tènèng kasalameddhân, alaikum, moghâ-moghâ tettep attas sampèyan kakabbhi, dara qaumin." Compo'en. Sèttong kaum mukminin sè mukmin. "Wa atakum ma tu'aduna ghadan mu'ajjalun," wa ata, bân moghâ-moghâ parèng pasèra Allah kum dâ' ka sampèyan kakabbhi, ma dâ' ka bhârâng tu'adun sè èjhânjhiin sampèyan kakabbhi, ghadan è arè lagghu'. Ai fil akhirati. Wa ata, bân moghâ-moghâ parèng kum dâ' ka sampèyan kakabbhi, pasèra Allah, ma dâ' ka bhârâng tu'aduna sè èjhânjhiin sampèyan kakabbhi, ghadan è bâkto lagghu', è bâkto lagghu', mu'ajjalun sè ètantowaghi bâktona. Wa inna, bân songghuna sèngko', insyaallah lamon kasokan, wa inna, bân songghuna dhân kaulâ, insyaallah lamon kasokan dhân kaulâ. Nah, insyaallah lamon kasokan Allah, pasèra Allah, bikum kalabân sampèyan kakabbhi, lahiqun, ka'dinto bhâkal nyosol. Lahiqun, ka'dinto bhâkal nyosol. Nèka sè èbâca bi' Nabi. Ibadah berarti kan pada du'a. Allahummaghfir li ahli Baqi'il Gharqad. Ini sè khusus. Allahumma, ya Allah. Ini kan umum nèka. Ighfir, moghâ-moghâ nyapora sampèyan ajunan li ahli Baqi'il Gharqad, èkandi pendudun asta otabâ kobhurân Baqi' al-Gharqad. Ighfir, moghâ-moghâ nyapora ajunan li ahli Baqi'il Gharqad, èkandi penduduk kobhurânna Gharqad. Nèka sè khusus. Wa amma ziyaratul mu'minina lil quburi fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ziyaratul mu'minin, bân anapon dhinèng ziarana orèng-orèng mukmin lil quburi, dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhurân. Fi ahdihi, è masana Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'limuhu, wa ta'limuhu, bân molanga Nabi, bân otabâ bân ngajhârna Nabi, lahum, dâ' ka mereka, al-mu'minin. Kaifa yazuruna, hale kadhi ponapa yazuruna, padâ aziarah mereka. Fasma' syai'an mimma yadullu ala dzalika. Fasma', maka mèreng sampèyan syai'an dâ' ka sèttong-sèttong. Mimma, dâri dalil otabâ bukti, yadullu sè nuduwaghi ponapa ma ala dzalika atas ka'dissa' ziyaratul mu'minin wa ta'limun nabi. Jadi itu, dhâddhi kebiasaanna Nabi aziarah bân Nabi carana ngajhâri dâ' ka sahabat aziarah kubur nèka bâdâ jelassaghi lil dalil. Nah, nèka kan membantah. Membantah pernyataan sè amusyrikaghi orèng sè entar ka kuburan. Nah, sè bâca bâdâ padâ, apa ampon pertama kemarin. Pon semua ulama madhab sepakat bahwa bacaan, wiridan, bahkan amal soleh yang dilakukan ahli warisnya yang hidup itu mun dikhususkan dâpa'. Berarti sè madhâbu sanaos ta' èkhususaghi dâpa'. Kan begitu. Ziarah kubur, entar ka kuburna, bagus. Bahkan dalam sèttong carèta nèka, è sabbhân-sabbhân ana'an bâdâ orèng matè, bâdâ almarhum, sè dâ' omor pon, bhân minggu ana'an nèka entar ka kuburna sè odi'. Nah, è bâkto ngaghâ' mangkat yap-siyap ana'an sè odi' kassa', entara ka kuburna, ka tatangghâna neng kuburan ghuru ngoca', "Pojhur ya bâ'ân, ya' la ma' ana'an bâ'ân mastè katon mangkadhâ polè entara dâ' enna' rèm-kèrèma polè ka bâ'ân. Lu kono ro yap-siyap, ko' mè' pola ollè tampessna du'a bân bâcaan sè èbâca bi' ana'an bâ'ân. Pojhur bâ'ân." Itu pèrak itu. Dhâddhi ghulâ mon sampèyan mon biyasa entar ka kuburan, kassa' semua penduduk kubur sè bâdâ neng yèddi'in sè khususin ghulâ bân sampèyan, kassa' pèrak. Pèrak. Dhâddhi pèrak kadhi napa? Ya, karena ollè cipratan du'a. Ollè bâgiyân du'a. Ollè dâri bâgiyân du'a, dâri du'ana ghulâ bân sampèyan. Bahkan sebelum mangkat ghuru ècarèta, ini dalam riwayat. Wala'anan bâ'ân sè biyasa entara dâ' enna' entara polè. Lu ko' yap-siyap ghâllu, api kalambhiyâ ko', sè can penduduk kubur sè tatangghâna sè bâdâ yèddi'in ghuru. Mè' pola engko' ollè bâgiyân dâri du'ana ana'an bâ'ân sè lako entar ka kuburna bâ'ân rèya. Kenapa? Karena dalam riwayat, kodi'na orèng matè neng è alam kubur nèka padâ bân kodi'na orèng odi'. Artèna mon neng orèng odi' neng Montanèyan lajâng, tatangghâ bânnya' ghi' padâ abâk-rembâk. Mèng la bâdâ bâgiyân du'a abâk-rembâk, ya bâgiyân sè ngonèbâng, ya, èko. Jhâ', na' potona ko' bân bâ'na rèpot, rèpot asaka' bân aghebbluk padi. Akhèrra kaloppaè sè maca Yasin. Mèlè maghrib pas katondhu, marè abhuka, marè ghânèka tarawih, mon atarawih. Langsung dineng amba du'ana orèng-orèng sè ngosossaghi minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Bâgiyân nèko. Iyâ, mon teppa' kanan sè kodhu, iyâ pèra' gitu. Sè kodhu pèra', hamidullah. Rawa, riwayataghi Al-Bukhari, bhâsa Imam Al-Bukhari, wa Muslimun, bân Imam Muslim. Hadis al-mar'ati, dâ' ka hadis nè'-binè' allati kanat tazuru qabra sobiyyin. Hadis al-mar'ati, ariwayataghi bhâsa Imam Bukhari wa Muslim, hadis al-mar'ati, dâ' ka hadis sèttong orèng binè' allati kanat sè bâdâ bhâsa al-mar'ah. Tazuru, ka'dinto aziarah bhâsa mar'ah qabra sobiyyin, dâ' ka kobhurrâ na'-kana' kènè' lakè', laha sè èkaandi' mar'ah. Wa tabki, bân molar, nangès bhâsa nè'-binè' ka'dissa'. Falam yanha, maka ta' larang, ta' nyegghâ dâ' ka al-mar'ah, bhâsa Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ziyaratiha, dâri aziarah, an ziyaratiha, dâri aziarana mar'ah. Dhâddhi Imam Bukhari bân Muslim pernah. Mon ompamana orèng ziarah kobhur nèka misalla nangès, kobâtèr nangès, pas ta' tarèma dâ' ka kapotosanna Allah, aropa kapatèyan dâ' ka sè matè misalla. Nèka kan yang menjadi tuduhannya kelompok-kelompok sè bânnè Ahlussunnah wal Jamaah, sè bisa menyebabkan tambâna sèksa ka ahli kobhur, ya, kuwa. Nah, yang kedua, kemudian bisa jadi kafir, bisa jadi sesat. Alasannya, ta' tarèma dâ' ka takdirra Pangèran, aropa'aghi kapatèyan. Nah, begitu. Tapè nèka dibantah dengan hadis riwayatnya Bukhari Muslim, bahwa bâdâ sèttong nè'-binè' aziarah dâ' ka makam ana'na sè dâ' omor. È bâkto ghânèka nè'-binè' ghânèka nangès sampè' neng è makam. Tapè Nabi ta' alarang. Ta' alarang kaangghuy entar ka makam ana'na. Wa innama qala, bân parcoma adhâbu bhâsana Nabi laha dâ' ka al-mar'ah, "Ittaqi wasbiri, ittaqi." Ittaqi, tako' bân nè'-binè' dâ' ka Allah, wasbiri, bân sabbhâr bân nè'-binè'. Ittaqi, tako' bân nè'-binè' dâ' ka Allah, wasbiri, bân sabbhâr. Sè penting kan bâdâ sè maènga'. Napa polè ziarah ta' entar, ta' mangkat kadhibi'. Bân lakèna, kan ta' masalah. Bân keluargana. Wa qala laha, wa qala, bân adhâbu bhâsana Nabi laha, kaangghuy mar'a ka'dissa'. Otabâ dâ' ka mar'a, dâ' ka nè'-binè' ka'dissa'. As-sabru, tènèng sabbhâr, inda sadmatil ula, ka'dinto è nalèkana bentoran sè partama. As-sabru, tènèng sabbhâr, inda sadmatil ula, èngghi ka'dinto nalèkana bentoran sè partama. Sè koca' sabbhâr nèko mèng la kapatèyan bânnè la ollè 3 arè ka samènggu rowa. Ollè 3 arè ka samènggu, ollè 3 arè ka samènggu pas neng-enneng nyaman, manyaman. Ghi, bânnè ghâruwa sè koca' sabbhâr, sè koca' sabbhâr nèka tennang atè. È nalèkana katèbhânan pertama kali. Ah, bâdâ sè kecelakaan dâri keluarga, pas bâdâ kabhâr, jendhor kecelakaan, bân ètabrak anu, naudzubillah, ètabrak anu. Lho, abâ' ro, pas mabâli, "Ya Allah, ya Allah," pas. Iyâ, narèma dâ' ka kabâdâ'ân ghânèka. Nèka koca' sabbhâr nèka. Anu, jemmor, bâko jemmor, bâko panas. Onnom sakilana adâ' ojhân, ojhân. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pas narèma ka kabâdâ'ân ghânèka ta' sampè' meddhul caca bân sarombân, nèka berarti kan koca' sabbhâr. Mon katèbhânan musibah la ollè 3 arè ka samènggu pas sabbhâr, ya biyasa ghânèka dhâbuna Nabi. Nah, la è bâktona katèbhânan pertama nèka kadhâng orèng sè lepas kendali. Lah, mon bâdâ, mon ompamana è bâktona katèbhânan pertama nèka langsung sabbhâr nèka luar biasa. Carètana nèka èngghi mattowana nèka nè Hafid nèka sè ngajhi lambâ' kan andi' pottra. Andi' pottra kabâllu rè kan ghâllu. Wah, napa èngghi kecelakaan neng Pamekasan lebbi ta' ghâllu. Napa kecelakaan? Awo, kecelakaan neng Berpenang. Pas dâ' omor sampè'. Dâ' omor, langsung èparèng onèng, sampon èparèng onèng nèka langsung narèma. Oh, ya Allah, ya Allah, mungkin ka'dinto pon bâgiyân dâri Pangèran. Dhigghâl dân ghulâ ikhlas, dân ghulâ ikhlas. Berarti kan ghânèka sabbhâr. Nèka sè koca' sabbhâr sè saongghuna. Inda sadmatil ula, sukunul qalbi inda sadmatil ula. Berarti kan ketika bentoran musibah sè pertama Iyâ, mon ghun, Lè', mon la ollè 3 arè ka sabulân, bâ'na pasabbhâr ghi', Lè', èko iyâ pagghun sabbhâr, mon la ollè sabulân. Polè rèng matè pon marè tao pètton. Ka 40, pampon mon èbinè alakè polè, bânnè kè lakè abinè polè, bânnè ghun sabbhâr ghâllu pon. Lagi buru matè ghâruwa. Mon ta' modul caca-caca bân sroman, bahkan èpabâli ka Allah, nèka nyaman sabbhâr. Wa rawa, bân ariwayatake Muslimun, bhâsa Imam Muslim, annahu, songghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana, ka'dinto bâdâ pasèra Nabi, yu'allimus sahabata, ka'dinto ngolang pasèra Nabi as-sahabata, dâ' ka sahabat. Idza kharaju, lamon kalowar pasèra sahabat, ilal maqabiri, dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhurân. Ayyaqulu, dâ' kodhu maos pasèra sahabat, "Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin wal muslimat. Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Napa sè èbulângaghi Nabi? Dhâbuna Imam Muslim, Nabi ngolang sahabat, ngajhârin sahabat mon entar ka kobhurân. Napa sè kodhu èbâca? "Assalamualaikum," dhinèng kasalameddhân, "alaikum." Moghâ-moghâ tettep ka'dinto, moghâ-moghâ tettep attas sampèyan kakabbhi, ahlad diyari, penduduk bânnya'-bânnya' kobhurân. Minal mu'minina, dâri orèng-orèng mukmin, wal mu'minat, bân orèng-orèng mukmin binè', wal muslimin, bân orèng-orèng muslim lakè', wal muslimat, bân orèng-orèng muslim binè'. Wa inna, bân songghuna bhâdhân kaulâ, insya Allah, mon kasokan Allah, bhâsarâ Allah, bikum, kalabân sampèyan kakabbhi, lahiquna, bhâkal nyosol, begitu. Nèka sè èajhârraghi Nabi dâ' ka sahabat ketika maso' ka kobhurân. Rowa du'a, "Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat, muslimin muslimat, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Nèka masyhur nèka, biyasa nèka. Wa as'alullaha lana wa lakumul afiyata, as'alu nyo'on bhâdhân kaulâ Allah, as'alu nyo'on bhâdhân kaulâ Allah, dâ' ka Allah, lana kaangghuy sampèyan kakabbhi. Wa lakum bân kaangghuy, lana èkandi' bhâdhân kaulâ, kaangghuy bhâdhân kaulâ, wa lakum bân kaangghuy sampèyan kakabbhi. Al-afiyata, dâ' ka pangapora. As'alu nyo'on bhâdhân kaulâ Allah dâ' ka Allah, mènta bhâdhân kaulâ Allah dâ' ka Allah, lana kaangghuy sampèyan, ghulâ bhâdhân, la kaangghuy bhâdhân kaulâ, wa lakum bân kaangghuy sampèyan kakabbhi, al-afiyata, dâ' ka pangapora. Al-afiyata, dâ' ka pangapora nèka sè biyasa èbâca Nabi. Dhâddhi bânnè ghun ngolok salam malolo manjheng, misal ta' sempat ngajhi. "Assalamualaikum ya ahlad diyar, ahlad diyar minal mu'minin mu'minat, muslimin muslimat, wa ana insyaallah, wa inna insyaallah bikum lahiqun. As'alukum, as'alullaha al-afiyata lana wa lakum jami'an." Cokop, pon. Atau "Allahumma ighfir lana wa lahum, wa lakum jami'an." Mon ghulâ lèbât kobhurân ghulâ, mon ghulâ dhibi' ghun lè matè, bâ, akarettek, "Allahumma ighfir lana wa lakum." Buh, ghuru lebbi bhâghus. Pèra' ghuru. Nah, mèngki kanat bâdâ ziyaratul kubur, ponapa ziarah kubur manhiyan ka'dinto èlarang anha dâri ziarah kubur fi sadril islami. Kanat, na'am, èngghi. Kanat bâdâ ziyaratul kubur, ponapa ziarah kubur manhiyan ka'dinto èlarang, manhiyan anha ka'dinto èlarang anha dâri ziyaratul kubur. Fi sadril islami, awal-awal Islam. Bâkto awal Islam, wan nasu, halè dhinèng manossa qaribu ahdin bi jahiliyatin, qaribu ahdin, ka'dinto padâ semma' bâktona, masana, bi jahiliyatin, kalabân masa jahiliyah. Nas, halè dhinèng manossa qaribu ahdin, ka'dinto semma' masana bi jahiliyatin, kalabân jahiliyah. Summa nusikha, maka karè-karè èkosot, èmansukh dzalika ponapa ka'dissa' nahi larangan, bi qaulihi kalabân dhâbuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa fi'lihi bân kalakowanna Nabi. Asalla kan èlarang, jhât. Anapa? Karena iki tradisi jahiliyah ta' bhâghus. Buk-buk kobhurân ta' tarèma dâ' ka kamatè'anna ahli kobhur sè pon matè. Mon bisa ro odi' polè, dhu arapa ka' bân ka' mon sè binè' ma' matè. Jhâ' engko' bân bâ'na ghi' padâ ta' andi', molaè lambâ' ghuna bâbâ' malolo ta' ollè apa. Apa dhuli matè bân? Dhu, ma' ta' jâgâ mayu odi' polè, alako polè, misal. Ini tradisi jahiliyah begitu, dhâddhi èlarang bi' Nabi. Karena Nabi ngoladhi orèng-orèng entar ka kobhurân ta' tarèma dâ' ka takdir Allah. Bahkan bâdâ sè ta-mènta ka ahli kobhur. Tapè saamponna masa Nabi, karena bâdâ sahabat nèka molar ghun mondhut pangajhârân dâri sè matè kassa', bân enga' dâ' ka odi'na akhèrat, di samping adu'aaghi ka ahli kobhur, maka Nabi pas ngosot larangan ghânèka kalabân parènta bân kalakowan sè ècontowaghi Nabi. Napa laranganna, parèntana? "Ala fazuruha." Awalnya, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubri, ala fazuruha." Enga'-enga' bân maka ziarah bân kakabbhi. Wah, marè ghânèka Nabi biyasa entar ka koburna ahli Baqi. Nah, entar ka ahli koburan Baqi. Biyasana Nabi nè. "Wa amma faqad sami'ta," maka engko' ampon mèreng sampèyan hu dâ' ka Nabi. "Wa amma fi'luhu," maka anapun dhinèng kalakowanna Nabi, "faqad sami'ta," maka ka'dinto engko' ampon mèreng sampèyan hu dâ' ka Nabi. Ini bagaimana ini? "Wa amma qauluhu," bân anapun dhinèng dhâbuna Nabi. "Fahuwa," maka dhinèng ka'dissa', oh iya, dalil tentang perbuatan Nabi itu tadi itu sudah disebutkan. Nabi biasa entar ziarah ka kuburan Baqi. "Wa amma qauluhu," bân anapun dhinèng dhâbuna Nabi, "fahuwa," maka dhinèng ka'dissa' Nabi, "fahuwa," maka dhinèng ka'dissa' qauluhu, èngghi ka'dinto lafat, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur." Kuntu bâdâ bâdân kaulâ nahaitu arèya alarang bâdân kaulâ kum dâ' ka sampèyan kakabbhi, an ziyaratil kubur, dâri ziarah kubur, fazuruha, maka ziarah bân kakabbhi dâ' ka kuburan. Nèka asalla nèka saparo sè partama nèka alarang. Tapè samponna saparo sè partama nèka alarang Nabi, di budina Nabi makon. Nah, nèka sè èkoca' mansukh. Mansukh. Dhâddhi sè partama, saparo sè partama nèka èmansukh, èhapus, èkosot, pas èkosot kalabân hokom sè nomer 2. "Faqad udzina," maka engko' ampon idinin, èidinin li Muhammadin, èkani Muhammad, fi ziyarati kubri ummihi, è dâlem. "Faqad udzina," maka engko' ampon èidinin li Muhammadin, èkandi Nabi Muhammad, ponapa è dâlem ziarah koburna ibuna Muhammad. "Fazuruha," dhâbuna Nabi. Sapa-sapa sè aziarah, Muhammad, ya ollè aziarah teka. Muhammad ya ollè aziarah dâ' ka koburan rèng seppona, dhâbuna Nabi. "Fazuru," maka ziarah bân kakabbhi dâ' ka al-kubur, fa innaha, maka saongghuna. Fa innaha, karna saongghuna ziyaratul kubur tudzakkiru, ka'dinto bisa maènga' ponapa ziyaratul kubur al-akhirata, dâ' ka akhèrat. Nèka dalil pon jelas pon. Dhâddhi akhrajahu Muslimun wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wah, Muslim bân Abu Daud nèka, Muslim tekan nomer 2 derajat hadis kasohihanna, samarèn Bukhari. Bukhari, marèn Bukhari Al-Qur'an. Wah. Nèka pon sohih, sohih. Wa fi hadisin akhar, bân ka'dinto è dâlem hadis sè laèn, akhraja, ariwayatake otabâ ngalowarake hu dâ' ka hadisun akhar Al-Hakim, Basri Imam Al-Hakim. Fazurul kubura. Wa fi hadisin akhar, bân ka'dinto è dâlem hadis sè laèn, akhraja, sè ngalowarake, sè ariwayatake hu dâ' ka hadisun akhar Al-Hakim, Basri Imam Al-Hakim, dhinèng dhâbu, dhinèng lafat, "Fazurul kubur fa innaha tudzakkirul akhirata." Fazuru, maka ziarah bân kakabbhi al-kubur dâ' ka koburan, fa innaha, karna saongghuna koburan, al-kubur tudzakkiru, bisa maènga' ponapa al-kubur al-akhirata, dâ' ka akhèrat. Wa kana, bân bâdâ pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, yazuru, ka'dinto aziarah pasèra Nabi kubur syuhada'i Uhudin, dâ' ka bânnya'-bânnya' koburna para syuhada'an Uhud. Gunung Uhud. Atau perang Uhud, wa kana, bân bâdâ pasèra Nabi, yazuru, ka'dinto aziarah pasèra Nabi kubur syuhada'i Uhudin, dâ' ka bânnya'-bânnya' koburna para syuhada'an perang Uhud. Wa kubur ahlil Baqi, bân bânnya'-bânnya' koburna penduduk Baqi. Wa yusallimu alaihim, bân ngolok salam pasèra Nabi, alaihim, atas mereka syuhada Uhudin wa ahli Baqi'in. Wa yad'u, bân adu'aaghi pasèra Nabi, lahum, kaangghuy mereka para syuhada'an perang Uhud bân penduduk Baqi, koburna penduduk Baqi. Bima, kalabân bhârâng, taqaddama, sampon ghâdhimèn ponapa ma. Dhâddhi Nabi nèka biyasa aziarah dâ' ka koburna para syuhada, sahabat-sahabat sè gugur di medan peperangan di padang, di perang Uhud, jhughân entaran ka makamma Baqi, masyarakat Baqi. Biyasa Nabi nè adu'aaghi, ngolok salam, kan begitu. Bân nyo'onnaghi sapora terhadap dhusa-dhusa sè ampon èlakon. Wakhtulifa fi ziyaratin nisa'i lil kuburi, bân bhidhâ-bhidhâ. Wakhtulifa, bân èbhidhâin. Bânnè wakhtalafa nèka. Fi ziyaratin nisa'i, dâlem ziarana nè'-binè' lil kuburi, è dâlem akunjungan nè'-binè' lil kuburi, dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhur. Yang sekarang jadi persoalan, perbedaan, mon lakè'an ta' masalah. Nabi cè' pon nyontowaghi dhâbu qaulan wa fi'lan. Fi'lannya Nabi biasa entar ke makam Baqi, kemudian makamnya kuburan syuhada Uhud. Qaulannya, "Ala fazuruha." Dhâbu Nabi, ziarah kubur. Sekarang sè dhâddhi persoalan, mon sè aziarah nè'-binè'. Faqala jama'atun, maka, nèka ikhtilaf nèka. Faqala, maka dhâbu jama'atun, pasèra sakalompo' min ahlil ilmi, dâri ahlil ilmu, bi karahiyatiha, kalabân makrona nisa, karahata tahrimin, kalabân makro tahrim, au tanzihin, otabâ makro tanzih. Dhâddhi, sakalompo' ahlul ilmi, nèka ahlul ilmi ghi' ghun amakroaghi, tapè makro sè haram. Atau makro sè ghi' cegghâ ghun. Li hadis Abi Hurairah, karena hadis Abu Hurairah, anna Rasulullah, songghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana ka'dinto alaknan pasèra Rasul zuwaratil kuburi, dâ' ka bânnya'-bânnya' paziarah-paziarah binè' kobhurân. La'ana, laknat ka'dinto alaknat pasèra Rasul, zawwaratil kuburi, dâ' ka bânnya'-bânnya' paziarah-paziarah binè', dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhurân. Ini ghun hadis yang seperti ini. Tapi ini jelasaghi neng kitab Ibanatul Ahkam nèka sarana Bulughul Maram. Dhâddhi laknat ko' Nabi nèka hadza dalilun liman qala bi tahrimi ziyaratihinnal qubur mutlaqan. Dhâddhi bâdâ orèng sè nèka tep-koteppaghi nèka bi' orèng sè ngaramaghi ziarah kubur secara mutlak, padahal khusus nè'-binè'. Ya. Itu la'ana zuwaratil qubur itu. Nah, ya. Terus, wa man qala bi jawazi dzalika, hamala hadzal hadis ala man irtakabat mungkaron. Dhâddhi, orèng sè ngollèyaghi ziarah kubur berarti èngghi madhâbu bahwa hadis nèka kaangghuy orèng-orèng sè andi' dhusa rajâ. Hadis nèka berarti sè èlarang, berarti sè andi', apa, aziarah dâ' ka orèng sè andi' dhusa rajâ. An ziyaratin, oh, begini, begini. Wa man qala bi jawazi dzalika hamala hadzal hadis ala man irtakabat mungkaran an ziyaratihinna. Kalatmi hududin. Terus, niyahatin, kakillati surrihinna wa kasrati jaz'ihinna. Mon orèng sè, ulama sè ngollèyaghi, sè apendapat bahwa hadis nèka, ziarah kubur kaangghuy binè'an nèka ollè, nèka hadis nèka kaangghuy Rasulullah sè alaknat kaangghuy nè'-binè' sè ziarah kubur nèka kaangghuy nè'-binè' sè biyasa. Kassa kan per-nemper biyasana can sampè' ta' tarèma ka sè matè ghuru per-nemper pèpèna, rè-nyerrè kalambhina, dan lain sebagainya, pas. Pas mangellu, atarat, pas ta' tarèma dâ' ka sè matè, ma' matè bân ka ma' ta' dhuli cè', misalnya. Ma' matè bân, Pa', engko' ghi' kaè lè bân anu. Nah, begitu sè èlarang. Dhâddhi, mon orèng, sakalompo' ulama sè ta' ngèngèngaghi ziaratul kubur nèka pas ghâbây dhâsar nèka pas mutlakaghi. Ulama-ulama sè ngollèyaghi ziarah kubur nèka berarti adhâsarraghi hadis la'ana zuwaratil kubur nèka sè ta' ollè, sè makro nèka khusus dâ' ka nè'-binè' sè biyasa dul-mamadul dâpa' ka kubur, pas ta' tarèma ka takdir Allah tentang matèna otabâ sèdhâna ahli kubur ghânèka, Pak. Dul-mamadul, rè-nyerrè, bi'-cabi' obu'en, ta' tarèma, pokokna pas enga' rèng ghilâ ghuru neng kuburan ghuru, ta' tarèma ka sè matè ghuru. Ghuru sè dhâddhi, napa dhâsar hadis nèka bahwa Rasulullah malaknat nè'-binè' mon aziarah kubur. Tapè nè'-binè' sè kamma, nè'-binè' sè sakèra entar ka kuburan, pas kar-cakar, buk-buk ka kubur. Nah, pas rowa jâgâ polè sè matè. Misalnya, ghuru sè ta' ollè. Ghi mon entar ka kuburan lakè' binè' kaangghuy adu'aaghi, kaangghuy enga' ka kabâdâ'ânna matè, kaangghuy enga' ka ahli kubur, kaangghuy enga' dâ' kabâdâ'ânna kuburan, wah, nèka ndak apa-apa. Berarti ngèrèng dhâbuna ulama sè bâdâ. Madhabul ulama sadhâjâna, madhab imam sè empa' nèka sadhâjâna asunnahaghi ziarah kubur, mensunnahkan ziarah kubur lil itti'ad au tadzakkuril maut. Tojjhuna kaangghuy enga' ka abâ', kaangghuy maènga' abâ' bahwa abâ' bhâkal matè kèya, bân kaangghuy maènga' abâ' dâ' ka kodiyan-kodiyan akhèrat. Wa dhahabal aktsarun ilal jawazi idza aminatil fitnatu, wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في دين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.